udang itu menggoda aku, tapi ya udahlah. Mau. Aja Mbak, nanti Mbak ada ayam. Maksudnya kalau jalan kayak gini aja terus sama dia. Kakak kamu nggak foto? Kamu nggak foto? Nanti kalau Bareng-bareng itu naik. Nationale organization.
Nanti Mi Pak. Pulang-pulang ya kita. Pulang aja. Masih rame soalnya. Mi kalau gitu kalau gitu biar sama acara sama suami dia carikan yang bagus reviewnya tapi dia tidak buka